आथौकिरि थै थाइ फान्थक बारि दुमदाम राजकुमारनि बोसाजो रिसा सरिबो यालोलो रिगने कानिबो यालोलो हापुनि मोसै बकरम गरै तेनासा कपाल गरै बोसो खोनाथ'थ' खायादा बायासं अमौखा चिनि कगरगनि कगल अबननो इंलिश बाय राइम्स होनो जोंबा बांला मिडियाम इंलिश मिडियाम परिमान बागै बांलानि छरा इंलिशनि राइम्स मांसे मानि दंसुलो कग बरगनि कगलके मासे मानलिया आं साकबाय थांबो माइया abo haikeno kok borok ni salsini ni mungbo manliya abo haikeno kok borok bai salsini ni mungno muitunar na bagai oglok tongkhe bahayengno kaleno kahamne haida bayasong abo ni bagai ang tubui phaikya jeng jotni bagai ki kon sa koglok hati barsani salsini hello bayasong lamsogna runa hain hai ani youtube channel ini ni video ungka kok borok serang mungotei tai tini no omongka bekha khagnei Bekha khaksawa ang kok borok lekha mungno bahake kalaisa ke muitunar giman sai khana rakha aro ang phunoka bebagai thaisi bri kok thai muitunar ma paino kok borok ni joto lekha mungno sawi mano tumungno nang tabu phana a video no naya kongkangke description no link ri rejak thangai nai di nang hamjaga na ini hingke jeng kok borok ni salsini ni mungno kok lok baikhe muito khlailai nei hake khanai nai sidi ani chikon sa kok lok hati barsani salsini hati barsani salsini muito khlainai jengtini masa thangke temasa phayo ahai kheno kitingi tongo tangsal baikhe jengsatiro bonoro tharai krak sal phayo krak sal hono angte thangya srang sal hono salsa baraya sangrong salke tongi uklogo nasi melayu borok kenai no asal kebo tongi malia dersak mani sana hamlia casal phai phikung buthebo ini se ulo ang se tongko jotani paitha kok tisal jeng jotani tongko masal hati basani salsini sawai manka angle tini komtrang sobai kanai nakha hati basale naithok sokha